Ida dané sareng sami krama Banjar Désa Bongkasa sané tresna sihin titiang. Sembah pangastuti masrana antuk manah sané subakti, katur majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang ping kalih Ida dané sareng sami prasida masadu ajeng ring rahina sané becik puniki, ring acara Parade Ogoh-ogoh Désa Bongkasa ring warsa 2020 sané mamantang Yowana Bala Nitya. Nincapang pasidikaran yowana ring sajeroning seni miwah budaya Bali. Inggih, Ida dané sareng sami. Jagi kawitin titiang. Sané mamurda Sudamala Purusada Anunggeng Wilmana. Inggih, durusang. Om Awighnam Astu. Om Sri Saraswati Kawenang Sudkaya Nama Swaha. Om Swastiastu. Diceritakan di Kerajaan Ratnakanda dengan rajanya Sang Purusada yang sedang dalam keadaan sakit. Dan dengan kepasrahannya, akhirnya memuja Sang Hyang Kala dan berkaul, jika Sang Purusada bisa sehat seperti sedia kala, maka Sang Purusada sanggup mempersembahkan 100 raja-raja sebagai persembahan kepada Sang Hyang Kala. Seketika itu pula, Sang Purusada sehat walafiat. Dan Sang Hyang Kala pun meminta agar Sang Purusada menepati janjinya. Dan jika tidak, maka Sang Purusadalah yang akan menjadi tumbalnya. Mendengar perkataan Sang Hyang Kala seperti itu, Sang Purusada mohon diri untuk mencari 100 raja-raja sebagai persembahan kepada Sang Hyang Kala. Setelah beberapa lamanya, Sang Purusada berhasil melumpuhkan 99 raja. Hanya tinggal satu raja lagi untuk melengkapi 100 raja-raja. Teringatlah Sang Purusada akan kerajaan Astinapura dengan rajanya Sang Sutasoma. Maka digempurlah kerajaan Astinapura dengan rajanya Sang Sutasoma pun berhasil ditangkap dan dipersembahkan kepada Sang Hyang Kala. Di perjalanan, Sang Sutasoma tetap dawuh semedinya hingga di hadapan Sang Hyang Kala. Dan akhirnya, Sang Purusada diperintahkan untuk membunuh Sang Sutasoma dengan bersenjatakan golok saktinya. Sang Sutasoma ditebas beberapa kali hingga goloknya terlepas. Dan Sang Sutasoma tidak berhasil. Murkalah Sang Purusada. Dan dengan kesaktiannya, Sang Purusada mengeluarkan api dan membakar Sang Sutasoma. Seketika api menyentuh tubuh Sang Sutasoma, api itu berubah menjadi tirta amerta yang menyucikan alam semesta. Inilah persembahan dari Banjar Kutaraga. Wah, perem. Wah, moga. Lan kejauhaning pangila-ila. Ya tetekeng tuan keneng saudari pada sabdaning Betara. Widya. Widya Sang Hyang Kawi Suara Murti. Yatang iket gawen ira Begawan Wiyasa. Apa nelah dening ira Begawan Kresna Dwipayana Prabu. Yata matemahaning Mahabharata kunang. Kasama kena. Singgih Paduka Hyang Betara. Ora makan tekan kening tulah dosa Betara. Paramane. Amat aja. Makan carita. Aduh, i déwék dadi klian. Dadi klian raksasa perang jani. Ngitungan gumi kéné kéweh situasi ya. Nah, lautan-lautan. Cai ajak mejang, nah alih tongos, apang siaga da sebet. Diastun telah céléngé mati da sebet. Ngidih yang ninin bantuan sik patut perbekalé nyén sinah bantu wah. Dong itu mengkéto né jani jalan nangkil, dabdaban, dabdaban déwék cai para raksasa, sigra, sigra. Enak, enak, pada, pada alunga puat sira. Sigra. Aduh, waraman ini. Wah, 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 wah. Sang Purusa. Iya, temulat karaman nira. Iya, iya. Wah, pinawa karuna buat Sang Purusa. Weh, sai raksasa parekan ajak makejang. Da cai tuleman ngetut puri lampah tuanta suadinaning mangkin juga. Lah enak-enak puja, pepareng-pepareng. Sia. Sang Purusada lawan Sutanira makabeh. Iya, iya. Iya. Sang Purusada. Iya, iya. Kara, kara, karaman. ngejang. Pang sing kuangan waktu, waktu kejap pesané. Ané jani jalan-jalan cai ajak gelah. Tangkil ring Ida Sang Hyang Kala. Mapan gelah ané malu, maan sungkan rahat, maan mastapa, karaman Ida Sang Purusada. Né jani gelah bakal tangkil ring Ida Sang Hyang Kala. Akéngkén mungguing pasubaya sesaning gelah. Réh ané malu gelah misadia ngaturang 100 pararatu pinaka caru. Gumanti dot kayun gelah ngrastitiang gumi, ngrastitiang jagat. Tur maning né jani gelah suba sida seger ka Jatinula. Lautan, lautan cai bangun ajak makejang. Iring gelah tangkil ring Ida Sang Hyang Adi Kala. Iya, lumapah Sang Purusada riamakira, paruga kramanira. Mijil. Sang Hyang Kala yata mijil. Marwatan kanang saba. Ida Sang Purusada. Pangaturaken sembah bakti. Olah makane tan kening sotu betul. Pagulun. Waduh, ke Betara. Kasamayakena pateng ngandika, Purusada yata magilawan jeng Batara. Sadinaning mangke pibraya ngaturaken sembah bakti. Enak tarima, tarima sembah baktining sun singgih Batara. Sigra. Sang Hyang Kala puasira mujerdua. Sang Purusada. Adiang punapa mencen-cen semayan i déwa? Ané malu i déwa maan sungkan rahat. Masesangi bakal ngaturang 100 liung ratu. Pinaka saji samleh caru. Ané ngranayang anak ibu kagelah gargita. Cén samayan i déwa, cén janjin i déwa. Sigra Sang Purusada, yata malu. Sigra, wakulun paduka Betara. Kasamuakena pateng ngandika. Kalamakane tan kening tulah sot-sot upadrawa. Aminta sih paduka Betara. Kasamuakena. Mapan tan kasida angamet 100 kunang para ratu. Nanging kirang yata sawiji. Wénten mara sia dasa sia ratu aksamuyang titiang. Kirang malih siki yata Purusada uminga. Mara wénten ikanang Astinapura. Yata anu ratu sakti mautama. Apa nelah mata ngaran Sang Soto Soma. Yata inalap karamanira Purusada. Ginawe saji lawan paduka Hyang Kala. Yata matangian sampurna sembah baktin sira Purusada. Sigra Sang Hyang Kala sira. Duh, duh, Déwa Sang Purusada. Yan tuhu samangkana idepta, yata mangkat-mangkat kita. Kumalat karamanira Sang Soto Soma. Ginawiaken saji lawan rama ya bapa. Olah makane sida sawasta paripurna baktin tunangan. Singgih pakulun. Enak-enak umanjing mara wisma sananira maring kahyangan lungguh. Sira Sang Purusada mangke mamut yata Para kalawan Astinapura. Angawé angamét kramané Rangsa Sumo. Sigra Betara Kala umanjing. Mari wantah kanang kayangan. Iring kalawan Sang Purusada. Atangi raksasa bersama. Ngiring-ngiring Ida Sang Hyang Kala. Manjing marwanan kanangan. Iya, mah. Sang Hyang Kala. Kanang Astinapura. Cai raksasa aja makejang. Kelautan, kelautan. Buuk-buuk tetamanané pang sida pesu ya. Iya, iya. Yo, wai, wai, nah. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasang tabé sira Purusada. Yata tekti suta somo. Yén aturaken lawan sira Paduka Betara. Eh, Déwa Sang Purusada. Sang Hyang Kala sira. Lautan, maya apa diajeng bapa? Lautan, matiang, matiang sang. Sira kinateraken sang lawan sang. Soda Suma. Dai Déwa Lionan Tanang. Ratna, yén cingangé ring jeroning busana. Busana nganggén busana, tapi wastané putih sareng poleng. Ah, yén wastané poleng, nggih. Rerehang ring Bali niki kabaos rwa pinena. Rwa pinena ring perbuatan luar biasa. Semeton titiang sareng sami, beri aplaus yang meriah. Niki persembahan parade saking Banjar Kuta Raga. Sané mangkin jagi kalanturang titiang antuk penampilan saking Duta Banjar Tohpati. Pergi, Bawi Srenggi sempat berkata kepada Sri Aji Pengukuhan, "Hai Gusti, kini cita-citamu untuk membunuhku telah berhasil. Namun cita-citaku untuk mempersunting Dewi Sri belum terwujud. Selama itu aku akan berjuang." Selesai mengucapkan kata-kata, maka lenyaplah jiwa I Bawi Srenggi. Darahnya berubah menjadi candang api. Nafasnya berubah menjadi kubal. Kukunya berubah menjadi candang getep. Ekornya berubah menjadi candang kibul. Candang-candang tersebut adalah hama yang menyerang tanaman padi saat ini. Raja. Mari kita saksikan bersama penampilan dari Sekaa Truna Satya Wacana. Inggih, menawi sampun sayaga antuk galah durus. Om Awighnamastu Namo Sidham. Apan wong wimuda tuwitana sastra kirang prabawa. Andian wani wajah kakena luwiring sastra. Lamakan natan kakening sot-sot upadrawa muang pangila-ila ri. Kuasanira Paduka Betara. Mijil Sang Hyang Suniantara kadi gelap sumrasahan suping rangduning praja menala. Andian gumeter marikanang ikang pertiwitala. Apah teja bayu akasa lintang tranggana muang surya candra. Mijil Sang Hyang Kawiswara Murti tansah amunglaken kunang tatwa carita. Caritane tumedun wateking widadara-widadari prasama yata parengaken lawan Betari Hyang Sri aning kunang swarga loka. Apanan warah Betara Hyang Siwa, lamakane Betara Hyang Sri, sida prapta lumakuaning aning kunang medang kemulan yata mangaran panegara. Tanpa warnaning rikala ditu, mijil bosir raksasa loro mangaran Bawi Srengga muang Bawi Srenggi. Apan sama-sama juga, maka dua sida bosir makaluh lamakane bis praya sida angamit bosir Betari Hyang Sri pinaka setri. Rikala ditu, atanding krama bosir makaluh yata kasor di kramaning bosir Bawi Srengga. Andian prasama mangke jumukja bosir Bawi Srenggi aning mudang kemulan, yata sida katemu lawan Betari Sri. Sahasa amrika sri kramaning pusira Bawi Srenggi. Apan wus karena ri sapratingkah pusira Bawi Srenggi lawan Prabu Medang Kemulan, rikala ditu juga aperang tanding Prabu Medang Kemulan lawan pusira Bawi Srenggi. Yata kasor ri kramaning pusira Bawi Srenggi. Kéwala anu pamastuning pusira Bawi Srenggi. Lamakan sida mawali kakena i Kandang Kemulan juga rikala ditu matemahan madadi kandang sap-sap merana. Samangkana pamurwan i Kandang Tatwa Carita. Kramaning wateking widyadara widyadari prasama, yata peparengaken lawan Betari Hyang Sri tumedonaning kunang swarga loka. Rijel puasira Hyang Betari. Luir kadi mega mangudanaken. Yata sida mangga swasta paripurna. Uduh, dayang-dayangku prasama buah inganika. Ya, yata samangkana lah enak mangke peparengaken lawan ing ulun. Yata sida praptaning kunang Medang Kemulan. Lumaris, lumaris buah kita pepareng lawan Sri Hyang Betari. Samangkana ri kramaning pusira wateking dayang-dayang prasama. Yata sida lumaku aning kunang Medang Kemulan mangaran panegara. Caritane mangke riwasa mangkana, mijil ri kramaning pusira raksasa, yata mangaran Bawi Srengga, Bawi Srengga. Tondang, tondang pusira luir Sang Hyang Kalantaka. Lakenak, lakenak, pepareng, pepareng, atanang girang lawan, ya, aduh, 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 lawan. Wah. Bawi Srengga, ya, tepuh inganika. Ri sapamijilaning kaya mangke. Salingkih manusa. Wateking cewek-cewek prasama natanana wani mihat lawan ngong. Sakti kapinama. Bawi Srenggi atepuh inganika mabener kaya saturanta. Tumben jani ngong nepukan raksasa basane gede, matane gede. Apan mabina manusane di mercapada. Yan ken ngong manusane ngaturan yadnya alit ni madan masegehan bedik-bedik manusane matabuhan. Yan ken kita akempu-akempu manusane ngaturan tabuhan. Wangi juga buah sira Bawi Srengga. Kewala, kewala. Anu, anu. Angong ake tanya kaya mangke lawan kita. Kadiang paran to kita. Dateng merene-merene lawan ngong. Weh, Bawi Serengga. Ne mara raksasa ketinggalan berita dane. Suba diekspos di media sosial, di media elektronik. Apa buin cara jani suba upload, ke-upload di media apa, di Facebook-nya suba muncul. Apan Betari Sri suba makabar memenek di Facebook-nya betuun, kejak jani suba tuun, baik ke mercapada. Tuh mawinan ngong mekalukan dadi bareng, padi bareng pang sida ja ngong, makatan Dewi Sri bakalan ngong kurenan pang ten kurenan raksasa ngelah kurenan Betari. Weh, yayata samangkana ri kramanta. Apan sama-sama juga. Ingong juga lamakane angetut lampah buah sira Betara Hyang Sri. Lamakane sida angamet pinaka setri. Adiang para mangke. Yayata samangkana mundur, pokita mundur. Pokita maju bangongken ngalih Dewi Sri mai dini di suargan. Weh, yan keto sing adil adane Bawi Srenggi, sing cocok adane keto. Biar ngong berat, ngong nak dot sing ngelah kurenan. Haha. Weh, dolianan kita, dolianan kita memunyi. Nih waktu suba mepet nih jani jak mesiat, jemak gaé jemak siat. Nyén ané menang, siapa kang sinanggeh Jayanti kandang ranang gano. Tuh né dadi nutugang pajalan ngalih Betari Sri men kéngkén. Weh, iya yata samangkana sojata lah enak lah enak, ingong natan mundur setapak lawan kita. Weh, jangan dilihat sisi beratnya. Weh, ilmunya mantap juga, bro. Weh, yayat samangkana nantang kita nantang. Lah enak. Sigera-sigera mangké mawas-mawas ri kramandel. Lah enak padu acan kakaken kawisayan to mangké. Sigera. Ataning kramur kramaning usir Bawi Srengga yantuk Bawi Srengga. Pada-pada sakti. Api nawa. Rekam, rekam. Wah, boleh berorang. Wah, wah. Wah, wah, nyerendeng, nyerendeng, kita nyerendeng. Wah. Juru. Bawi Srengga yata poing anika. Ah, kadiang paranda kita mangké. Apan kasori kramanta takataning krama lawan ingong. Yayata samangkana lah enak pamulih ngebuh kita mangké. Da panutugan cai ngalih Dewi Sri. Mulai cai, mulai, mulai, mulai. Andian samangkana pamulih kebuh sira raksasa Bawi Srengga. Béh, celeng-leng raksasa. Sing nawang judul mirip dene, mulai, mulai. Lumaku sira Bawi Srengga yaning kundang medang kemulan. Ramani mangké. Apan puas prapta carita niwakta ing dayang-dayang pada samuaning kunang medang kemulan mangké. Iya, iya, te peparengaken aja nglawan Betari Hyang Sri. Nggih, ri kramaning kusir Betari Hyang Sri. Nyalantara luwir surya. Uduh, dayang-dayangku bersama yata poing anika. Mawas-mawas ri kramanta mangké, mabat sira Bawi Srenggi wiprayu angetut lampah kulun. Yaksana. Wah, Dewi Sri anaké buka Déwa. Mailahan saja beli nguber pajalaning déwané. Tekaning teka, yaktini prasida beli kacunduk. Sapa tekan beli mai sing ja ada lén beli sing ja liu bakal ngraos. Beli bakal ngalih anaké buka déwa mai, bakal anggon beli kurenan, sarat beliné putén, beli ngelah kurenan dedari, men kéngkén i déwa. Yan nyak, orang nyak, yan sing, mesti orang nyak, yan sing, kéto kan parikosa beli jani. Uduh, iya, iya, to samangkana, ing ulun natan arep, roda kamuaning buah sira Bawi Srenggi, iya, to amarikosa, buah sira Betari Hyang Sri. Wéh. Apan béda ikanang lakuné buah sira Bawi Srenggi. Mangarjana buah sira Betari Hyang Sri lamakané sida matemahan menadi kanang pantun. Jaksana. Brahmandia kramane buah sira mangké. Ya tuang awira. Anguru kada anguru ara. Ya tuang bani angu sakasek sakaluri kang patut béh jago kan jani. Sobatak padine dini jagat medang kemulan jani keluwokan. Apabila perlu kan kecari di kaladap pengadap yang tua. Ah, jak banyak latek, banyak latek. Apan wus karngeri sepertingkah buah sira Bawi Srenggi. Samangkana mangké, mijil buah sira Sang Prabu Medang Kemulan, yata mangaran Sri Aji Pangukuhan. Sang Nerapati Sigra. Bawi Srenggi yata buingan nika. Kadiang paranta kiteng dateng mangkene. Yata wani wangawira pikanang panegaran tu. Lahenak, lahenak, kumatur abuh kena. Sigra. Prabu Medang Kemulan anake buka cai. Kene nak, kene nak, kene nak. Wong cai nawang. Adone waki Bawi Srenggi kanti bani ngae wuk dini di jagat Medang Kemulan. Suwireh sing ngenen tetujuan wakene mai. Wake nguber Dewi Sri mai ke jagat Medang Kemulan, tekaning teka jeg sing berhasil, sing ngidang dadi wake makatan Dewi Sri bakal angon somah. Tute mawinan Brahmantia, keroda anake buka wake mapan Dewi Sri matemahan dadi pati dini di jagat Medang Kemulan, kadiang paran kete. Bawi Srenggi yata kuingan nika. Tekaning teka kita angawira, anguru ara dini di jagat Medang Kemulan. Kene nah, kene nah. Ne jani, sapa mijil manira ne jani bakal makutan kawisesan caine. Pangical dini di jagat Medang Kemulan ane madan dusta durjana mapan sing beneh parilaksanan caine dini di gumi Medang Kemulan. Beh, nantang kita raja berat. Beh, mirip raja sing ten man mungut pajak ne batis ne beh ratu. Weh, ya, ya, to samangkana. Edengan jani, edengan jani, mungkin cai ngelah kebisan. Dadi raja, ngamong raja dini di jagat Medang Kemulan, wong sing pocol, cai kaucap, ke januraga, ke logah dini di jagat Medang Kemulan, edengan, edengan ne jani, ngong siaga, siaga. Weh, raksasa Bawi Srenggi yata kuingan nika. Iya, iya, ta samangkana, lahenak, lahenak, aperang tanding, atanding kram lawan mangke, acentokaken kawisesan ngong mangkin. Andian samangkana, roda kramaning sira Bawi Srenggi, bipraya atanding kram lawan sira Prabu Medang Kemulan. Jaksana. Nah, nah, mailahan mamalu ditu di kalané pang telu, béh. Né raksasa bogoh né sing mampu melaé, béh. Amangkana gamaning bojor pawisrenggiataning krama lawan Prabu Medang Bulan. Wéh, wantian kasur di kramaning bojor pawisrenggiataning krama lawan Prabu Medang Kemulan. Pawisrenggi atuh puing anika, kadiang paranta kita mangké. Prabu Medang Kemulan atuh puing anika. Ayu, ingung kasur kaya mangké ataning krama lawan kita. Kéwala ana pamasta ningung lawan jagat Medang Kemulan. Pipraya ingung walika kena mawali kandang Medang Kemulan juga rikala ditu ingung yata matemahan menadi sap-sap merana. Dondén cai lega, wake buin bakal balas dendam mai ka jagat cainé di Medang Kemulan. Udah, pawisrenggi puing anika. Iya yata samangkana apan kasur ri kramanta ataning krama mangké, lah enak mundur-mundur ta kita mangké, mundur-mundur ta kita mangké. Kramanira pawisrenggi. Riwis samangkana. Tan pawarnané mangké buah sira Prabu Medang Kemulan bipraya. Anabdab sakaluiring. Panjak-panjak bersamawaning kunang Medang Kemulan. Udah panjak-panjak manirané dini Medang Kemulan. Nah, nah, negak, negak palu paman, paman ajak makejang, para panjak manirané dini Medang Kemulan. Kéné, kéné né paman, paman para panjak gelah dini Medang Kemulan. Suwiréh suba kalah nyén baan gelah nyiatan iya, iya pawisrenggi. Mawastu iya mulih kéwala ada buin pamastun iya dini di jagat Medang Kemulan. Iya bakal mawali teka mai ka jagat Medang Kemulan. Iya ta matemahan rikala ditu menadi, menadi iya sap-sap merana. Duh mawinan madasar indiké buka kéto gelah mapiteket jani kén panjak-panjak magelah di Medang Kemulan. Da nyén suud-suud paman né madan ngelaran né madan Yasa Kerti, ngelaran yadnya di gumi di Medang Kemulan, dumadak-dumadik sangkaning srada baktin pamané dini di Medang Kemulan, sida jagaté dini nemong karahayuan. Ané penting nyén paman ajak makejang panjak manira, sing nyén paman dadi engsap, ingetang, ngelaksanang ané madan upacara nangluk merana, dumadak-dumadik sida ical sakaluiring sap-sap merana, sané ngawinang jagaté dini di Medang Kemulan sing manggihin ané madan rahayu. Nah, nah, kéto nén malu pabesen manirané. Né jani cakupan-cakupan tangan pamané, para panjak manira ajak majerit makejang, jalan ngrastiti bakti nunas ica kén Ida Sang Hyang Widi Wasa dumargi mikolihan suécan Ida. Penekan-penekan limoné paman. Om Kesama Swama Mahadewa Sarwa Pranitang Kara Mamuja Sarwa Pabebyah Palaya Swa Sada Siwa. Om Kesantawya Kayika Dasa Kesantawya Wacika Mama Kesantawya Manasa Dosa Tat Permadat Kesama Swama. Om Santi, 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 Om. Nah, nah, né jani jalan-jalan matangi ajak makejang, paman mawali ka genah pamané suang-suang, para panjak manironé matangi, matangi. Jalan, jalanan swadarman pamané dini di guminé swadarmaning negara, swadarmaning agama, swadarmaning kahuripan pamané dini di jagat Medang Kemulan. Dumadak-dumadik sida dini jagat ngamangguhang gemah ripah loh jinawi asing jinanda sarwa timuspu asing timuspu sarwa timurah. Samangkana, samangkana ikanang pamuruan ikanang tatwa caritan iya. Antian samangkana lakena mangké mijil ikanang papinanda pusira. Oke, Ratu, Ida dané sareng sami, para penonton, para penonton sareng sami. Kadi asapunika prasida titiang aturang samatra ring sajeroning daging tatwa cerita sané katur, majanten wénten kirang langkungnyané ring pakirangan titiang ring sajeroning pamargi kadi mangkin menika ngangganing seka truna sati wacana, nénten surut-surut titiang nunas sinampura. Taler nénten lali titiang ngaturang rahajeng nyanggra rahina Nyepi taun Saka 1942 ring warsa 2020. Dumadak-dumadik prasida jagat ring sajebag jagat Bongkasa makasami titiang ngiring para ratu Ida dané sareng sami ngamangguhang karahajengan karahayuan moksartham jagadhita ya ca irti dharma. Om Santi, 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 Om. Inggih titiang nunas majeng ring para yowana ring Banjar Tohpati. Sampun mawali riin riantukan jagi katurang pelaban manca warna. Sané polih wamongan durusang titiang. Inggih atur pakéling titiang majeng ring para uleman sinareng sami, durusang unggahang boga samatra sané sampun wénten ring ajeng. Inggih durusang. Taler majeng ring semeton panodia sinareng sami banget panglungsur titiang sané wénten ring sisi kauh puniki mangda magingsir riin ka sisi bedlot, mangda puniki nari duéné mangda mrasidang mamargi puniki ngranjing tur maning karika ring sisi bedauh. Malih pisan titiang atur majeng ring panodia, para penonton sinareng sami sané wénten ring sisi kauh, mangda magingsir riin ring genah sisi bedlot utawi genah sisi bedaja. Dados puniki mangda pamargi malih bos mangda danganan pamarginé rikalaning parade ogoh-ogoh malih jebos. Semeton panodia sinareng sami, puniki sampun parade pamilet saking Duta Banjar Tohpati. Beri aplaus yang meriah. Ayan Tua pacang ngaturang sesolahan sané mamurda Diah Ratna Pajajaran. Lelampahipuné kaketus saking lontar Aji Ugig sané mamurda Cukil Daki. Duk dumun ring Désa Padegelah, Kerajaan Pajajaran, wénten kalih diri sané seneng nglarang aji ugig. Sané istri mawasta I Maduri, nglarang ajian sané mawasta Cukil Daki. Sané lanang mawasta I Madu Segara, nglarang ajian sané mawasta Jung Biru. Sakéwanten pamarginipuné kadang olih Empu Baradah sané ngamargiang aji sané kabaos kadarman. Irika sareng kalih matempuh yuda sareng Empu Baradah. Raris I Maduri nyuti rupa madados Diah Ratna Pajajaran. Penata tabuh I Wayan Adi Widiana. Penata tari Ni Made Sri Yantini. Dalang I Putu Widana. Pinaka perancang ogoh-ogoh I Wayan Agus Hendiana. Para panodia sinareng sami ngiring piarsayang sesolahan saking Banjar Sayan Tua. Om Swastiastu. Wéh, mai-mai cucun pekerasan. Au, lantas maka dadua to nunas pianak kema ka Pura Dalem, nunas ica ring Ida Betari. Oh, gitu, Kak. Au, batas di Pura Dalem, maan pitegat malih jebos budal dan dados ipang ipa patut langsung mulih. Tur maan masih pitegat ring tengahing wengi Kajeng Kliwon patut nglarang tapa semadi. Misrem gitu, Kak. Au, nah kéngkén jo, pikolih ya matapa to, mana apa sing lan-lan jati tonton ni. Ayo, tekek nang isi kéné ada. Kena virus né. Sang prajani siap, sing ada bani magisikan. Sétrané jag ngadak srem ratu. Risampuné sué makakalih madéwasraya ngantos tengahing wengi, raris medal Ida Betari Durga malarapan antuk sabda saking angkasa. Duh cening panjang mémé makarua, rasa kasida pisan manah mémé nyingakin yasan cening ini. Mémé sampun sih pinaka Betari Durga, pacang pisayang cening panugrahan lan kawisésan. Cening sané maraga muani, mémé pisayang cening goba bagus tur tuah, polih kasusasan sané mawasta Jung Biru. Jani Déwa mawasta I Madu Segara. Cening sané maraga luh, mémé pisayang cening panugrahan goba jegég tur manis. Polih kasusastran sané mawasta Cukil Daki, jani I Déwa mawasta I Maduri. Nah, nah, monto malu cening, mémé pacang mawali ka kahyangan, jani lautang apa keneh cening ditu. Inggih suksma Hyang Betari. Mangkana, mangkana sadéra. Eh, sisian mémé, prasama, mai-mai merakin lumakuaning madyaning cétra, mapan mémé sampun wus asung karsa wara negara. Eh, mai-mai dini mali cicak, mali cicak, angweruh ikanang tetadahan, tindapan kawisésan Nyai dini. Eh. Nah, tegengan-tegengan matan Nyai. Tegengan matan jadi selepak layar Nyai. Nah, égolan, égolan. Nah, pakai itu juga. Dah, dah, bodoh malu ni, pasti kengal semangku ni, pasti ketara ke panjang lantas jadi budal-budal tuan kantun. Malu, hei. Mangkinaning badaning désa mijil pasira para panjak-panjak désané sami. Jagi pacang malila cita tur maadolan. Siaga-siaga ngawala bumi suba tengainé, lan jani madagang. Siagayang malu dagangané cening, mapayas pang cigék. Yén bibih enci bedik banyak makenyir manis. Lan, lan, Mbok, lan. Ada lo, teka-teka nak baju deh. To ngelénténg anu, susu cap nonai. Dah, mau ada ke orang mau deh. Ah, menang nak deh, nak gedung wani-wani jani nak genit-genit, mau kata dato, tak apa. Eh, mbok ning idang. Risadakala dagang-dagangé sampun ramé, peken sampun ramé, raris medal Ida Empu Baradah kairing ban parekané I Tengar kalawan I Sengir. Mriki, mriki jero, tiang atos sekapjan jukut ané seger, wau raos saking Baturiti niki jero, mriki jero. Mriki, mriki jero, tiang atos jaja. Ada jaja bolong, roti kembung, laklak pikang masih ada. Mriki, mriki jero. Mriki, mriki, taler jero, niki wénten tuak wau tuun niki. Tuak manis jero. Yén nginem asiki dijamin seger, yén nginem kalih gelas dijamin lempuyang niki, Ratu. Béh, I Sengir mabelanja misi nyolek di dagang lah. Lah belangir. Risadakala panjak-panjak désané malila cita, saget ada anak soléh teka. Gobané aéng tur bangras, sami dagang pada jejer, Ratu, sami pada ngelit-ngelit. Anak kéto tan ja wénten tios, wantah I Madu Segara, ané pidan katundung ban wargané. Jani ya teka lakar balas dendam dini. Hei! Sing ada dagang bani nyeritin, sami jejeh, Ratu. Mapan sing ada ning rimang, lantas kroda, pedih ya I Madu Segara laut ngaukin sisiané. Eh, mai, mai sisian bapa prasana. Mai gaénan uwuh dini pekara jani. Hei! Berake, berake, mai berake. Hei! Duh, peken sami makalungin, Ratu. Dagang-dagangé pada jelit-jelit ngeling. Miragi anaké jelit-jelit ngeling, matangi Ida Empu Baradah. Jagi pacang nulungin panjaké. Sira ja mai uwuh niki bani pati to. Madu Segara ngaé uug dini. Bani-bani cai mai, ya. Pidan cai ngaé flu burung jani virus corona gaé cai. Ngaé anak sing ada pelih mati. Yén saja cai Prawira, mai édéngang kawisésan cai dini. Hei! Wih, Déwa Ratu, ya rames pisan. Maka kalih kalaran salang geni ambar-ambar, saha muncratan rah. Sakéwala I Madu Segara, tan sida nandingin kawisésan ipun pradana sané nglarang kaadian kadarman ring jagaté. I Madu Segara sida kakaonan. Kacingak Madu Segara sampun kaon, raris medal I Maduri. Jagi pacang wales ya, kapining Empu Baradah. Eh, cai jani mai Maduri, bareng cai ngaé uug di jagat aké. Yén saja cai Prawira, mai édéngang kawisésan nyai dini. Eh, sisian-sisian mémé prasama, mrangké-mrangké lumakuaning payudan, mapan ya Empu Baradah. Hei! Nah, édéngang kawisésan nyai dini. Pasti pocol nyai tekang tengkleng sebilang kacang kliwon. Hei. Nyai ada uling saja, kita menadi sampian mas. Nyai ada uling kangin, kita menadi badé mas. Nyai ané uling kelod, kita menadi putrang setegal. Nyai ané uling kauh, kita menadi bojog. Sakéwala, belah-belah nyai dadi bojog. Kayu tegeh-tegeh paselengkat misi kabel listrik bisa mati kena setrum nas nyainé. Nah, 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 nah. Lautang, lautang. Rebut, rebut, ibu sa rebut. Déwa Ratu, Empu Baradah karebut baan sisiané. Sakémaon, Empu Baradah tan jerih mapan pageh nglarang kanan. Ajian kadarman ring jagaté. Eh, cai Nyai Maduri. Sisian nyai né suba konyang kalah. Jani bajaraga jadadua dini, édéngang kawisésan nyai dini. Ya, jani papa, papa. Woi. Déwa Ratu, ya, té maka kalih rames pisan. Maka kalih, malih pisan ngenalan geni ambar-ambar. Maka kalih muncratan rah ring payudan. Sakéwala Empu Baradah ajerih, santukan kawisésan ia I Maduri sané madué ajian cungkil daging. I Maduri, krodannyané tan sipi, raris menadi ikanang Diah Ratna Pajajaran. Om Anugraha Madaram Déwa Data Nugraha. Arcanam sarwa pujanam nama sarwa nugraha. Ayo, teduh. I Segara Duri. Madadi ikanang Diah Ratna Pajajaran. Raksasi sané ageng aéng tur mawisésa, tan wénten sané sida nandingin. I Maduri sida jani rumah, santukan sebulan kanugrahan ajian sané mawasta Cukil Dangin. Inggih wantah asapunika sané prasida katur. Yén wénten kaiwangan tiang nunas geng rena sinampura. Sané becik iring duta, sané nénten becik iring kutang driki sampunang bakta budal. Inggih sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi asapunika iwau penampilan saking Duta Banjar Sayan Tua. Titiang nunas majeng ring Duta Banjar Sayan Tua mangda nénten magingsir. Riantukan jagi kalanturang antuk ngaturang gegehan olih dané jero mangku. Inggih, majeng ring dané jero mangku antuk galah durusang titiang. Inggih, ida dané sareng sami para atiti lan uleman sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi asapunika iwau penampilan saking Duta Banjar Sayan Tua. Berikan aplaus yang meriah kepada penampilan Duta dari Banjar Sayan Tua. Sané wangiang titiang. Sané mangkin jagi kalanturang antuk penampilan saking Banjar Pengumbungan Sari, sané mamurda Murkaning Ibu Pertiwi. Sebagaimana diceritakan dalam kitab Purana, pemujaan pada alam dilambangkan dengan pemujaan kepada Dewi Sri. Simbol Dewi Kesuburan. Penggambaran keagungan Dewi Sri dalam kitab Purana tidak lain adalah Dewi Laksmi sebagai saktinya Dewa Wisnu. Hal tersebut tercermin dari banyak pemujaan yang dilakukan oleh manusia dan para dewa agar Sri Laksmi berkenan memberikan kesuburan pada tanah, sehingga hasil panen para petani dapat meningkat. Selain itu, Sri Laksmi dipuja sebagai Dewi Kesuburan yang sebagian besar dipuja oleh para pedagang, petani, dan masyarakat agraris pada umumnya. Keagungan Dewi Sri Laksmi dituangkan oleh masyarakat Hindu Bali untuk selalu memuja Dewi Sri sebagai Dewi Padi atau Dewi Pangan. Pemujaan didasari atas sikap bakti kepada Dewi Sri Laksmi dapat dimaknai agar manusia menjaga kebersihan dan kesuburan tanah, terlebih tanah pertanian. Akan tetapi, sekarang masyarakat lengah terhadap lingkungan, pembuangan sampah sembarangan, dan sedikit rasa menjaga alam semesta. Sehingga pada akhirnya, Sang Hyang Ibu Pertiwi menampakkan amarahnya. Hama menyerang tanaman pertanian dan terjadi hujan lebat mengguyur bumi di mana-mana, tidak lain adalah ulah manusia. Komposer tabuh Dega Pande, pembina tabuh Kadek Kasim dan Wayan Abing, konsultan tabuh I Wayan Situbanda S.Sn., koreografer Prawarti Siti. Inggih semeton titiang sareng sami. Punika pinaka persembahan saking Banjar Pengembungan Sari. Beri aplaus yang meriah. Sampunang mawali dumun riantukan jagi katurang pelaban manca warna. Majeng ring sang sane polih amongan durusang titiang. Baik, karena masing-masing talent nika bawa properti masing-masing. Panten kosaan niki di ring kalangan. Angga pecalang masing-masing banjar dados ngantar indik parade ogoh-ogoh. Mangda penonton. Inggih, atur pakéling titiang majeng ring Banjar Pengembungan. Sané mamurda Tirta Amerta Kapandung. Peperangan antara akan diberikan hadiah berupa Tirta Amerta, sehingga membuat para dewa dan para raksasa tergoda dan mau menghentikan peperangan tersebut. Namun, Dewa Wisnu melanjutkan perkataan bahwa Tirta Amerta bisa didapatkan dengan cara pemutaran Gunung Mandaragiri di Lautan Susu. Meminumnya. Dari hasil tersebut, pihak raksasa tidak mau menerimanya dan membuat salah satu raksasa, yaitu Kala Rau, merampas Tirta Amerta tersebut dari tangan Dewi Danwantari dan melarikannya ke tempat para raksasa, sehingga membuat pihak para dewa yang dipimpin oleh Dewa Indra mengejar Kala Rau. Dan pertempuran pun terjadi antara para dewa dan para raksasa. Penata tabuh, I Made Adi Suardiana. Penata gerak, Bagus Restu Wesnawa. Penggarap ogoh-ogoh, Sekaa Truna Praja Wisnu Murti. Ngiring piarsayang sareng-sareng parade ogoh-ogoh saking Banjar Pengembungan. truna masida. Sira Hyang Wisnu pangutus déwata kabéh. Pangruak tirta amerta. Kapanung déning sira kala rauh. Tekéning raksasa kabéh. Saksada! Thank you. Ida dané sareng sami parengang titiang leman sané wangi. Parama bakti ingsun ri padukan Hyang Purun sira ingsun ngamodaraken duwé kunang kunang carita. Natan anu maneh kang budinku. Sida paweh luir kunang maha kautaman. Sida ing ulun manglaraken kirti asumuan bakti. Sida matemahan mansa mautama. Wan pinah puya iki anu kunang caritanyang. Ana jua maring jagat Jawi Dwipayana. Pamangkana katekeng ikang polah carita iki. Pamurdani natanan oleh. Perang dibubat. Perang dibubat. Perang dibubat. Pamangkana. Saksana. Oh, dia Ida Sang Hyang Kala Murti. Mari wonten ing ikang tanah Jawi Dwipayana. Oh, mulat kunang caritana anu maring ikang. Oh, ananda maring jagat pajajaran kaiki. Wan purianan luwih kunang bala sisian ikang iki Prabu Siliwangi. Pada ya sedeng-sedeng kakenang luwih kunang kasukaning ing tepian. Iku malaratang sira pada kaki teka sisian bersama. Lah enak yai, yai ku bersama ya kemakan atamakan berkunang kawitresnan kang satu budi ketekeng satu kang. Ya, ya, luwih kunang bakti dening luwih kunang maka Sri Nata Raja. Loh, beli, beli bagus, tepakin kudu tiang jani, beli. Atau nini jani pada ke kita, yang kena tiangin. Ngajak beli nini, aduh. Dadi panjang, dadi bakti, kita tak rapuh. Lan pada girang raga macana. Beli. Aduh, ati jak bek-bek yang ada ini. Kéngkén né beli pingsan lo. Aduh, lo, pingsan beli lo. Aduh, beli, nah, beli, nah, nah. Nah, jalan jani, jadi pada-pada siapa beli. Nah, dan pinaka bakti. Singgih pakulun medal, pakulun makrian. Réwes samangkana. Mijil kusir nating Rah Prabu Siliwangi natanalane. Wah, luwir kunang candra ketekeng surya makusur maring angannya. Indu ikang ruwani luwir kunang Mahaprabu. Jaya Ningrat ikang danian. Panglaraken luwir kunang. Ah. Makusur dening ikang Mahanating Prabu. Waduh, waduh, luwir kunang. Waduh, nata makusur kunang Makusur dening Kartining jagat. Wah, suasana ning kuala. Wah, waduh, waduh, awas, aduh. Waduh, ajak gue pulang, wah. Yo, mateng yang mangki maka di Prabu. Bangun sirwe, kunang, ing bagusan. Bala sisianku prasama bukit. Lah sigra ke bukit mangke tumut maring sira ingsun. Bibraya luwir kunang angamet wong pawistri. Yata angaran Nidiatri Pitaka. Yeka buat ingsun maring sida Prabu Ningyang, sida ing ulun tinutus mangke. Lah enak sedaya kita matangi. Inggih Ratu titiang ngiring, ngiring pamulun makoyang titiang tan purun tempat. Samangkana matangi pada kabeh. Ya, lumampah sira ikang Prabu Siliwangi. Wan kabaranan luwir kunang maring tengah ingkang marga, ya tengah luwir kunang Prabu Siliwangi. Oh, kita, kita sisianku prasama. Iki natanana waneh kita manjing kaya mangke maring ingsun. Iki ngarania jagat Majapahit. Ayo kita ikang lumepas maring parayatna katekeng wang takeging kita pada kabeh. Enak tumut-tumut ring sira ingsun mangke. Sigra, sigra mangkana tinut iring, iring nira mangkin. Ya. Sigra manjing Maha Prabu Siliwangi ri katekeng maha sisian nira pada kabeh. Tumuju maring jagat Majapahit. Wus kamangkana. Beda ikang luwir kunang jagat Majapahit. Wah, dening nata ikang Prabu dening nanging biasa kunang jagat. Wah, winangu yata wir-wirayudan ikang Prabu Majapahit. Saya luwir kunang maring ikang Ida. Ika Maha Raja Diraja ikang Majapahit Tuan. Patih Gajah Mada. Wah, winangu luwir kunang Perbawania. Rap sirep woi. Wah, wirayudan. Wah, Patih Jaya Jaya. Wah, kenangan. Waduh, waduh, mawas, mawas, sira maring pasisian. Katekeng Wirida, katekeng Wirida. Oh, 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 oh. aman luir kunang kasukataning jagat Majapahit. Ayo mangkin ibu kita tumut maring sira iki Gajah Mada. Moga-moga dananda satru awani ngeluk, awani bencana maring Majapahit. Samangkana Ida. Riwus samangkana matur pasira panjak Ida. Sigra pakulun Mahapatih, tumut sira iki bala sisya kabeh, tan wani tepal ipun sira Senapati. Inggih, matangi, matangi, cai jak pajak matangi. Yo. Ikang Senapati iki patut ada-ada. Waduh, itu pulang undangan. Kulit lengin ikang tengah ing naga. Hei! Cai, cai, makejang, bala sisian belahe. Ni gumi Majapahit atampak da nganti bani musuh nyekcek mai. Sanang cai ngawas-ngawas makejang. Nyén ja bani, nyén ja bani luh mai. Jak mai aba matiang pragatan, pang sing rog jagat Majapahit. Riwus samangkana, lumampah boya sira Patih Gajah Mada. Nah, lautan majalan jadi ngiring terbang. Oh, waduh, sira ikang Patih Gajah Mada. Kagiat ikang Patih Gajah Mada. Angadon akwéh manusa dateng mriki. Sida mangkin mreksa Gajah Mada. Di tegap sira nangsek luir kunang pamungkung kabeh. Yé! Sangapa jua kita wani mrangking maring klajah kuasaan iki ngaran Majapahit? Ira, warahanta, kang siapa dasa namanta? Ira, riwus samangkana sira Prabu Sri Nyaus, wangi Nyaus. Cia, buata kita pangwuh purusa. Ing ulun iki tatanan awané pangaran Prabu Siliwangi. Yata sida parek marang kéné. Riwus samangkana Patih Gajah Mada anyawis muatika katekeng sida. Oh, kita angaran Prabu Siliwangi. Apa budinta? Apa tekeng ngarepta? Iki galah ing ulun wasana jagat. Iki ingsun Patih Gajah Mada. Enak, warah. Riwus samangkana sira ikang Prabu Siliwangi. Wah, nyawis di dekap sira Patih Gajah Mada. Eh, kita Patih Gajah Mada. Ing ulun mrangké arep ngamit wong pawestri. Natanan wané angaran Dyah Tripitaka. Maka cihna batinku sida kinatur dening Maha Hyang Prabu ing ulun yeki utusan natanan wané. Riwus samangkana sira Patih Gajah Mada. Wacan-wacan Brahmantya ketekap sira Maha Patih Gajah. Sasaniki kita, kita, kita Brahmanista. Apa, apa, apa kang sabdanta? Kita merihaken duwé kunang Nitya Tripitaka. Yéka tanana wané ikang maha ningrat kejuga. Yéka sesuanan tu. Bobab-bobab te kita. Jangkah cumangkah te kita. Wani angawé ruk ikang jagat. Sausah samangkana Patih Gajah Mada sanang sakeluar kunang bela yudhanian kabéh. Eh, cai, cai, pada. Jani bang cai nawang. Ni musuh ané madan pamiuwugan jagat Majapahit. Jek, jek matian ya, ya mabudi tan rahayu, banding lebuk mai, tanpa wangsit, tanpa mati, banyakan matian matian ya. Waduh, duh, kurang. Bagus, bagus, bagus. Iya, iya. Sedih pus Surya diam-diam ngatonaken luir kunang paha ampun panjang pecah. Ika matangian Prabu Siliwangi anangun brata yoga semati. Amrih kunang maha kasidian. Dening maha yang moga-moga sida jaya maring ranandana. Ika matangian Prabu Siliwangi ngastuti dewa siwa. Om Maha Sidi Dewa Warna Raha. Ya, ya. Wino edan tejan Prabu Siliwangi yang ini pertama berani. Iya, terus wetu marane. Iki yang urut papan ke Gajah Mada. Wah, pecah gajah kecil. Wah. Wah, dia, wah, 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 kenapa aku Gajah Mada? Wah, wah, tadi utangnya patut kalau patut deh. Wah, patut. Oh, wah, Bang, ini aku mampu Prabu Siliwangi. Ya. Ayo sing saling perkenalkan pada ada. Wanang lanang ada. Ego. Wah, sampai pulang ya. Wah, ini. Wah, tanu, oh, itu wani apa, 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 apa. Apa kata keh rumahku, saktian pada-pada. Iki bala sisian kusragam pamrih. Awas luwih kesaktian tu. Wah. Iki, wah, iki tanpa silakan maring. Kayu kalah dia mati. Yan kita arep. Apa arep yo? Yatra ireng. Yatra mahkubat. Iya. Oh, wani lumah sira luwih panjang tak satu. Jagat Rendra. Prabu Siliwangi. Waduh. Anantasaken rungu. Tetapi Ida éling-éling parengan Gusti Ratu. Ayo kita ngambil kunang gelar. Angawé kang rup ingkang jagat. Ayo kita angawéaken tanura. Watamahan ingkang yuda. Wah maring panjang. Wah maring pararya. Para gusti. Wah dening Sang Maha. Wah, gelaraken titiang dong. Sida mangkin ingkang sukertining jagat, sasing jagat. Amangkan luh ingkang tuan jagat. Inggih Ratu pamiarsa sinareng sami. Ida katur kadi sapuniki, ten langkung titiang jaga panjang nunas pangampura yén pét pati ten arsa ring kayun. Melakukan pertunjukan wayang, dia melewati setra pring. Di sana dia mendengar tangisan bayi yang tersedu-sedu. Dengan pelan-pelan dia mengintip dari balik pagar setra. Betapa kagetnya dia melihat seorang bayi laki-laki yang sedang dipermainkan oleh segerombolan wong desti atau disebut dengan liak. Dengan rasa kasihan melihat bayi tersebut, maka Dalang Kreket berusaha merebutnya. Oleh karena itu, terjadilah peperangan yang sengit antara para liak dengan Dalang Kreket. Yang pada akhirnya, Dalang Kreket mengalahkan para liak dengan ujian yang bernama Aji Kreket. Dan dia berhasil merebut bayi tersebut. Karena kisahnya, bayi tersebut diberi nama I Granyong. Dan saat ini, beliau terkenal sebagai dalang yang tersohor di Sukawati, Gianyar. Penata tabuh, I Wayan Antara Wiguna, penata tari, Ni Kadek Uliani. Ogoh-ogoh karya Sekaa Truna Adi Sresti Yuan. Saking Banjar Sayan Agung, ngiring piarsayang sareng-sareng. Mai, mai liak, lah enak pada pepareng. Ida liak sedaya. Lan mangkin aku pareng ngrurung iku wong ngalih. Wani ngrusak rikanang Sekar Putih. Mangkin enak janang larang. Lemur, lemur, lemur. Iya, aduh. Ibu dalang krekek sakti temen kok kita mangkin tantang larang. Woi, matur kamu yudan sira dalam. Ampun. Ada carita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sakadi asapunika iwau penampilan saking Duta Banjar Sayan Agung. Beri aplaus yang meriah kepada Duta Banjar Sayan Agung. Titiang nunas majeng ring duta saking Banjar Sayan Agung, mangda nénten magingsir ajebos, riantukan jagi katurang. Malih pisan titiang matur majeng ring ida dané sané wénten ring ajeng pintu masuk. Mangda magingsir ajebos, riantukan acara jagi kakawitin antuk parade saking sekaa truna saking Banjar Kedewatan. Ida dané sareng sami para titi lan uleman sané wangiang titiang. Banjar Kedewatan sané mamurda Ulah Aluh Campah. Dewasa ini permasalahan oleh Simon Triguna masih terlibat menjaga kelestarian mata air. Mengacu dari kejadian tersebut, diceritakan pada sastra, Dewi Danu sang penguasa Danu Batur menjaga alam sumber mata air Danu. Terinspirasi dari kisah Dewi Danu, ekor ikan, Kala Nadi Pergata, maka manusia mengatur.